Limpia el exceso de impurezas. Aplica Flux de esta manera para retirar la entrada dañada así de fácil. Aplica 350 grados a 400 grados max. Mi recomendación es 370 para no malograr otros componentes. El calor aplícalo de manera circular. Después de un aproximado de 30 segundos, aplicando calor. Retira el puerto de carga sin hacer presión, usa lo más mínimo de fuerza. La entrada tiene que salir como si no estuviera soldada. Aplica calor para limpiezas la resina y el estaño usado. Aplica Flux para facilitar la limpieza. Ayúdate con este tipo de mallas para retirar todo el estaño y poder aplicar uno nuevo. Limpia con benzina para poder colocar la nueva entrada. Coloca y centra la nueva entrada. Aplica Flux en las partes donde vas a soldar. El Flux te ayuda mucho al momento de soldar. Aplica calor en el punto donde quieres soldar, no uses la fuerza, solo espera que caliente y el estaño junto con el FLUX harán su trabajo. Limpieza el exceso de FLUX y dejarlo listo para aplicarle resina. Aplica resina, donde para darle más resistencia al polvo y la humedad.
Secamos la resina, limpiamos y quedará listo. También estamos en TikTok como el Pitech Service.